Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, oha menyadi betemu baru kitai menyadi au aaa gaga bala sekeda menyadi meda ensera keling ngayau Raja Renggat Tasik pansut lemai tu menyadi ooha. Huh. Tusun ke 52. Bisi sekeda komen madah ke ku ngelak ke ensera pia aja. Enda menyadi laban bisi gintir bisi maya iya aku deka upload menyadi nadai utai delak ke dalam channel aku tu. Seagi agi iya ensera siri danji Panggau Libau. Em, ambis iya aku baru ke madah iya ambis. Seagi agi aku enda madah ke ambis, iya sigi tetap bisi. Anang irau. Tu danji Panggau Libau menyadi sigi enda rumbau. Nya alai ba tusun ke 51 aku ngeleka kita ba sentang bala sida Keling. Sida ke udah datai mulai keterimpu baru ba Pulau Raja Naga Tasik. Tang memaya nya sida enda meda nadai tetemuka Raja Naga Tasik. Nyadi Raja Naga Tasik nya ulih mansutka gembar tubuh iya tujuh iku. Siti tubuh ulih nyadi tubuh siti tubuh ulih nyadi tujuh tubuh mensia. Peda deh penemu Raja Naga Tasik menyadi munyi ku aku. Ukai mudah ka ngalah ke iya. Utai ke tupi iya naga jelu tupi iya. Nya meh datai bala sida dari pulau. Nya meh bala sida tubuh berapa nya tadi sida keling bala uchu iya anak iya mega. Bendar begiga. Palik kiba palik kanan nadai. Tudah Bunsu Nabau enggau aki Raja Genali udah nyemerai napat ke perau nangi ke selampai ngian enggau indai emparan enggau bini antu abau ke tenya deh ke tinggal ba perau nya tadi deh enggai ke dikachau Raja Naga Tasik. Tang lantang ati seduai iya menyadi lebuh seduai ke beratika perau sigi agi bisi. Nya alai ada rum kecit tudah Bunsu Nabau nama ke terimpu agi perau. Nya iya meda sida tiga nya endang agi dia. Oh lantang ati pia ku jaku nadai utai ngachau endu. Nadai apai nadai utai ngachau pia ku ngian. Tang mata siak tutap gumbang nyelai amat apai. Nama kita lama amat. Iya ga kami ke nyutama agi pusat ai kin ke endu. Nyin sida aki di din. Agi bedau ba pulau din. Pia ku tudah Bunsu Nabau bejaku enggau tudah ngian. Raja Genali pelalu datai niki ke perau. Pia mega Antu Abau. Gaga amat Antu Abau meda bini diri empu ke nadai utai ke ngachau nadai ngawa. Nya alai tudah ngian lalu bejaku ngagai apai Bunsu Nabau. Apai, nyadi aku tu tadi ari perau meda utai ke kilap-kilap api pansut ari nyin apai. Terang daripada aku sangka ku kita. Pia ku tudah ngian. Ukai kami nyendu. Nya meraja nega tasik ke betubuh mensia. Nyadi, utai ke tupi iya nya naga nya tadi udah dibunuh da baruh din. Tang tu kenang tekah iya nya. Orang ke nupi jelu nya bepenemu. Pia ku tudah Bunsu Nabau madah agai anak iya selampai ngian. Nya alai nyur kenang kitai bala sida Keling ke benung bepusin ba pulau nya tadi. Lebuh ke musin endur nya tadi nya tudah Keling ke berati ke apu nyup tekarak bangkai bala sedadu raja ke agi mengkebut agi mengkakai nya entara lalu deh bunuh memagang nya ngambi kena mekang-mekang. Pia ke tudah Keling mekat jaku ngagai bala anak uchu iya bala menyadi iya mega baka nya. Huh nyunak ka pengeka sida menyadi. Ngerejang ke sangkuh tudah rumping. Ilang sida empu duku sida mega kena memagang. Nya tudah Unching lalu bejako enggau endu Benang. Endo. Dih pulai ke perau dulu endo. Nadai utai agi deh pelaba ke aku. Peda sida endun selampai ngian din enda nemu nama utai ke nyadi kitai. Nya ninga tudah Unching munyi nya tudah Benang Mas lalu mupuk mega mulai ke terimpu ke perau. Huh pama penemu Benang Mas menyadi tasik nya nadai disemerai ngiya. Betengah tujah mua tasik baka ke pejalai da padang rumput. Huh penemu orang Panggau tusah kitai ke nyebut taja iya bensera. Meda endu Benang ke udah pulai betangkan ke orang bukai mega sama bela pulai. Nya alai tudah Keling lalu bejaku ngagai bala ke bukai nya. Uhh bala anak aku nyadi kita mupuk dulu mulai kediri empu ngagai pulau Igat tu Pulau Antu Abau. Nyadi kami tubuh tujuh empai mulai kediri laban kami bisi tipak kami empu. Nyadi di madi aku Laja Lomo di enda tau ninggal ke bala anak bala uchu tua. Enti aku mindah di sigi tinggal endang baka nya belama tua menyadi ukai ku enggai mai belama enda. Laban sapa meh dikarap ka aku minching ngiring orang enti ukai enti. Nya alai bai dulu bala anak tua bala uchu tua pulai ngagai pulau Antu Abau dulu. Laban aku aka kemping padi aki ribai pia mega akan ku Raja Langit ne nya akan aku Bungai Nuing. Pungga enggau Emparan. Kami deka nganti penatai lalu ngiga mega tubuh tujuh tu. Pia ku jaku tudah Keling madah ngagai tudah Laja. Laja tu menyadi endang segi ngasi amat ke jaku Keling laban iya segi manuk sabung Keling kelimpah ari ke endang tak tunggal diri empu. Nya alai kini-kini tunga mindah kadang-kadang Laja segi enggau Keling. Tang ke diatu laban Keling tu ngarap ke Laja ngereja semua utai nyadi ketuai bala orang ke bukai nya. Nya alai Laja meh ke dikarap ke tudah Keling maya sida ke tubuh tujuh nya mindah. Kebuah alai Keling enggai enda ngemai menyadi Kemping Padi. Bisi mega kebuah laban naka enda nemu parai. Kebuah alai Keling enda tau enda ngemai tudah aki ribai laban munsuh nya endang munsuh aya iya Raja Ribai. Kebuah Keling mega ngemai Raja Langit. Laban nya endang udah disemaya ari pun penatai. Tusah senang sida segi begulai kelebih agi sepengudah keparai Bunsu Mayas. Laban Raja Langit aja ke ulih ngena ilang nerabang kumbai. Pia mega menyadi kebuah Keling ngemai Bungai Nuing. Laban Bungai Nuing meh orang ke tegar belaban enda milih dini-dini endur lalu iya ulih dikarapka sigi parai orang digasak ke Bungai Nuing enti iya ka enda alah tagang ati iya. Pia mega kebuah tudah Keling ngarapka Pungga laban Pungga mega. Bisi taluk ke Keling. Ulih dikarap ke iya dalam mayuh pekara. Taja pepungga tu, kadang-kadang iya ulih nelap, iya mega ulih nama nya tadi ulih mantaika ati iya ke angat. Aa nya pungga. Sigi taluk amat ke Keling, enda kala ngelaban jaku Keling, enda kala betingkah ari utai ke dipadah ke iya. Lalu ke penudi, kebuah Keling mega ngemai emparan nyabur sebayan. Laban ba tubuh emparan sama enggau lima iku tubuh orang Panggau. Lalu emparan nya meka senyata ke tempa sida iya ditempa Keling, ditempa Kemping Padi enggau Aki Jemuring. Nya meh senyata ke penudi nadai pilih bukai. Reti nya tadi endang bisi tuju memagang. Ninga Keling bejaku munyi nya, nya tudah Laja lalu nyaut Keling. Au makan nadai ga orang ke dikarap ke di tinda aku. Aku meng mata ke bala anak uchu tua ke tinggal nya. Nya alai bejimat ka kan, bejimat ka adi. Ambi ka nadai pulai ke penusah semua utai. Ngarap ka kita mujur. Pia ke tudah Laja madah ngagai Keling. Alu nyau tudah Laja menyadi ngemai bala iya. Mai sida uncha unching junau semalau lemai. Pia mega ngemai uhh Pengulu Nyimbang lalu ngemai mega orang bukai bala sida Kijang Labang, sida Jinggau. Rimau bekengkang enggau Bujang Lang mega bekenya tang sebedau dua iku nya mupuk. Bujang Lang enggau Rimau bekengkang dulu merap apai seduai Raja Langit. Bejimat ka apai pia ku jaku, anang enda bejimat. Ngarap ke di ulih mulai ke terimpu baru. Anang alah gasak ke penemu Raja Naga Tasik. Pia ku tudah Bujang Lang, Rimau bekengkang mega bekenya. Mekat jaku ngagai Apai Raja Langit, Bejimat ka apai anang enda begadai ngereja utai ti ke nama-nama nya bepadah gaga tanda gaga kelai bintang da langit ngambi kami duai ulih macha. Pia ku tudah Rimau Bekengkang. Iya ga sida tiga nya menyanak engka nya bisi danji ga menyadi dalam pengidup enti bintang beketu ngara. Bisi penusah mega aku pia ku Raja Langit entah menyadi huh nadai ngawa dalam ensera semua utai tau nyadi. Nya alai sepengudah ke ngeleka ke jaku baka nya nya tudah Rumping lalu bejaku mega enggau aki iya Bungai Nuing. Aki kati ku di ngena sangkuh Raja Ragum tu deh aki. Indai ibuh uchu nai ibuh. Aku endang bisi utai da beguna ke aku empu. Tu ilang ku tu segi bisi. Anang irau ke nya. Tulang aku mega bisi disabung aku. Pia ku tudah Bungai Nuing bejaku enggau tudah Rumping. Ku ramat tudah Rumping enggau aki iya. Seduai dua nya enggau emparan sida tiga ti begulai menyadi ingat kita lebuh ke Manchak iku naga tasik ne sida tiga ooh rindu amat. Hah ila kitai ninga baru da menyadi pengawa ulah sida tiga tu. Haa ulih da dinga kitai ba ensera danji Panggau Libau. Aa mupuk ne bala orang nya tadi ninggal ka pulau nuju perau ke agi benung nganti sida iya. Nya alai datai da perau Bandung sida iya nya baru Laja madah mupuk dulu kitai. Nyadi sida aki kita Keling sigi agi bedau ba pulau. Ni ku sida iya menema utai ke dikerunding. Kitai mupuk dulu mulai ke terimpu ngagai pulau Igat nya entu abau baru. Pia ku tudah Laja nanta seruran Laja mega minching ngiring orang nya. Huh sigi patut iya. Apai Ginggau nya menyadi enggau Apai Serinau. Nya alai mupuk sida tadi tu tadi deh ngelawa Pulau Antu Abau. Nya alai sida ke mupuk enda ibuh deh kenang kitai dulu menyadi ila kitai ngenang. Kitai ngenang bala sida Keling diatu ke tinggal ba pulau nya. Dia Keling lalu madah ngagai sida tubuh tujuh. Nyengkaum iya empu tujuh menya. Kira ke madah ngagai bala menyadi bala uchu iya memparan tubuh enam. Iya bejaku munyi tu. Palik kitai ke tisi tasik nyin. Uji kira ke belik nyin. Nyin ukai bintang nya. Nya meh tubuh Raja Naga Tasik ke udah serara ke iya. Nya alai nyin meh utai ka delawa kitai. Utai ka digagai kitai ka dititih ke kitai. Kingat ke semaya kitai tu sebedau kitai nitih ke nya. Sebedau matahari pegila ngangkat ke diri empu, kitai deka mulai ke diri empu ngagai Pulau Antu Abau. Nya meh ketanda kitai udah munuh tujuh iku Raja Naga Tasik nya. Lalu taja pen aku madah sebedau matahari tu angkat, enti kita ulih munuh tumu agi, tau tumu agi mega mulai kediri. Nya alai bejimat, nya bedanji kitai. Idup tauka mati kitai, kitai enda tau enda mulai kediri empu ngagai Pulau Antu Abau. Guna meh penemu, guna meh semua pengering pengelandik kena napi nangkup tujuh iku nya. Nya alai aku milih kita bala menyadi aku pia mega ngagai senyata ke udah ditempa emparan nyabur sebayan. Enda tau ditinggalka endang segi asuh parai. Lalu diatu ni ku kita memilih ni ke ka digagai ni ke ka dilawa. Pia ku tudah Keling bejaku ngagai sida nya. Amat tajam perening tudah Keling. Iya ulih meratika kilap api ke tadi ti peda jauh disangka bintang. Tang nya meh tubuh tujuh. Mensia ke udah bebali ari tubuh siku Raja Nengeri Tasik mechah kediri empu. Haa. Ada angkat tudah bengai nuyang menyadi nadai banti anti aku dulu akan. Nama tai ke danti agi. Munsuh nya. Peda bungai nuyang. Tak ada lapu-lapu menyadi belanda nitih ke api ke mua ari ili agi. Ulah mai nuyang nya. Nadai banti ati tudah. Ar tangkan ke tudah pungga mega ku napat ke kudah nya mega akan pia ku jaku nadai tai danti kitai. Tegatal sai jari. Kai empai nemu kitai ira panggau pia ke tudah pungga. Peda pungga mega baka nya ada belanda. Napat ke agih ngi iya. Ah dah. Nyadi tudah emparan tu tadi dah. Empai kebut-kebut laban ngasai ke terimpu biak ari orang. Peda ada belanda. Raja Langit nitih ke utai ke patut ke deka iya. Nyin ngaku ga akan. Pia ku jaku ditunjuk kia. Ar titih kia mega nya. Pia mega aki ribai. Nyin ngaku ga igat ngurang udah ngambi kediri ku ngambi ngaku ga bagi ngaku api ke dititih ka aku. Jimat kaya duku niang apai ku nya meh kena aya. Nya genang duku seduai. Duku kita menyadi. Kingat kilang aki muring orang nya menyadi di empu ke empu. Au igat nai irau au. Pia ku tudah aki ribai. Hah kering aki ribai menyadi. Raja ribai segi tinggi. Aaa belanda tudah raja ribai mega. Nyentuk ke nadai dipeda belakang. Napat ke mega api ke bekebelik betisi nyin. Udah nya, tudah Kemping Padi lalu bejaku ngagai seduai iya. Adik aku Keling Gerasi Nading. Sebut meh utai ke patut ngagai Emparan. Aku ka napat ke enggi aku ga. Aah dah menyadi. Nama enda meh utai ke sebut Keling ngagai Emparan. Ah dah. Ngati ku nyambung baru menyadi au, nya alai mupuk dulu kitai. Terima kasih menyadi lagi ku nyambung baru. Mupuk aku.